Tini nakawa ani sub inspector Monojit Devarma tongmani naka checking khlaipuro auto gari kaisa TR06 3651 gari nakaw bathagriwi check khaipuro aro charai khoroknoi o je sung tabuk tubnaya charai khoroknoi no gari bising mangkha bumung rok sungka ke borok kisa gawrok goi bumung rok kaham ke chaimalia para sungjak puro ke borok kaham ke chaimalia apur ke ani officer kaham ke no borno nokhariwi sungma pore borok saka kaisa ke khubon sarkar tai kaisa ke onik sarkar sin sawo kaisa to Silet district ni tai kaisa to Brahmanbaria district ni ke borok ni orok bag rok naifuro mobile rok mangkha tai Bangladesh ni rang 1000 borok ni rang mangkha ke jehetu borok saise malia ke jung motamuti bono Bangladesh ni no romitu khata tabo thana auto bujak bad baki processing jung sini je official procedure tongmani jung auto khini khainai